un exemple que j'utilise toujours. Si je prends un avion, je suis très bon en dessin. Si je prends un 747 qui décolle de Montréal pour aller à Los Angeles, un vol de 7 heures, et l'avion décolle, vole pendant 7 heures et atterrit. Quel pourcentage de la consommation du fuel, de l'essence, quel pourcentage est utilisé pendant les 7 heures de vol versus le décollage et l'atterrissage? De 70 à 80 du fuel est utilisé pour décoller l'avion, le faire décoller et le faire atterrir. Ça prend beaucoup d'énergie pour lever des dizaines et des centaines de tonnes du sol et pour le ralentir. Et ça prend seulement 20 à 30 de fuel pour le garder 7 heures dans les airs. C'est incroyable, n'est-ce pas? C'est incroyable. Vous êtes toujours en train de travailler fort pour bâtir. Je n'ai pas d'inventaire, je n'ai rien, je repars à zéro. Ça vous coûte beaucoup d'heures, beaucoup de temps. Ça vous coûte beaucoup d'argent. Vous êtes prêts à prendre des inscriptions moins chères, plus chères que ça vaut, chargez moins cher parce que vous n'avez pas de besoin, puis vous avez besoin d'inventaire, puis vous le prenez. Puis vous êtes prêts à faire des concessions, puis travailler plus qu'il le faut. Puis là, quand vous l'avez, bien, vous restez dans les airs juste un petit peu, vous vous permettez de descendre, parce que là, j'ai 12, 15, 20 000, 25 000 qui vont rentrer, je suis correct là. Puis là, vous êtes à zéro, vous n'avez rien. Puis vous repartez encore, puis vous refaites ça. Vous travaillez en dedans de ci. Est-ce qu'il y en a qui se reconnaissent là-dedans? Ne levez pas la main. OK? Et notre objectif, c'est de vous aider littéralement à travailler et à maintenir. Est-ce que c'est toujours une ligne droite? Ben non, c'est pas toujours une ligne droite. On a des pannes des fois. On arrive, des fois, ça fonctionne, puis là, ouf, ça baisse un peu. Ensuite, on se recalibre. Des fois, ça va tellement bien, c'est smooth, on a vendu encore plus qu'on voulait. Mais l'idée, c'est qu'on vous garde à cette hauteur-là. On ne vous laisse pas descendre là. C'est là où vous voulez être. Ça a du sens, n'est-ce pas? Et vous savez quoi? Vous pouvez avoir toute votre vie comme ça, pas juste votre business. Vous êtes capable de dealer vos relations avec vos enfants de la même façon. Vous êtes capable de dealer vos relations avec vos conjoints de la même façon. Vous êtes capable de gérer vos finances de la même façon. On se débarrasse des dettes, on fait des sacrifices, on part, on se stabilise et la vie est bien plus simple de ce côté-là. D'accord?